le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ taˍ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 7, ka naˇ 37, 38, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, pawehˇ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi, aˬ htoꞈ ma pawehˇ le chi, aˉ po k'o pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ po k'o pawehˇ aꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˉ po k'o pawehˇ, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi, awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi k'oˆ chi, awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi aꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˍ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw cawˬ k'o laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw cawˬ k'o laˬ-oꞈ, ngaˬ lehˬ co ha te piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ, iˉ kaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ htaˇ, chaw chi ma htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ taˍ ve, chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo pawehˇ lonˉ pawehˇ ehˉ suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Pawehˇ lonˉ pawehˇ ehˉ suhˍ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, ponˬ ve hpehˇ ve pawehˇ, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ, bon chiˇ pawehˇ leh, aˉ po k'o pawehˇ, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chi ve shehˆ maˬ htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh pawehˇ g'a ca te ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo k'ai leh pawehˇ chi teˇ hpaˍ g'a ca te ve yoˬ. Aˉ po k'o pawehˇ chi htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ aˉ po k'o pawehˇ chi htaꞈ hk'aˬ nyiˇ nyi te le k'oˆ k'o, suhˍ nyi hk'a gaˬ te ve yoˬ le. Suhˍ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo g'a laˬ ve, hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ awˬ paˇ lo aˉ po k'o te leh haˉ leh, suhˍ nyi suhˍ haˉ aˉ po k'o pawehˇ te ve, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve. Hk'e k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ aˉ po k'o pawehˇ g'a te ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo 439 shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yuˬ tawˆ piˇ ve teˇ nyi taˍ leh, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ htaˇ, haˉ pui shiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la piˇ leh iˉ kaˆ hk'a bvuhˆ taw piˇ ve, iˉ kaˆ g'a dawˬ aˉ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, shaˍ meuꞈ htaˇ shaˍ caˍ piˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, taˇ vaˇ htaˇ k'o moˬ hkuiˉ daw, taˇ hkuiˇ htaˇ k'o aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh, sheh k'ai piˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, aˉ po k'o pawehˇ te ve, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, pawehˇ te ve awˬ nyi k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ naˍ baˬ teˇ maˬ, aˉ po k'o pawehˇ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ve le, hk'aˬ hk'e te ve le. Naˍ baˬ teˇ, teˇ nyi te leh suhˍ nyi hk'a gaˬ suhˍ nyi te ve yoˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ poˬ aˉ ve teˇ shiˉ taˍ leh chi teˇ shiˉ awˬ kaꞈ ma ve hk'awꞈ suhˉ nyi te a mawˬ le. Hk'awꞈ suhˉ nyi ha pa liꞈ kaꞈ liꞈ mehˆ nyiˉ te ve suhˍ nyi hk'e yoˬ yawˇ kaꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ suhˍ nyi te ve yoˬ. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve shi kawˉ laˬ, shi kawˉ laˬ oˇ ve a yuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve Shiˉloꞈ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htaꞈ hk'o leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ hk'aw cawˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu kawˆ nyiˇ kawˆ awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ pfuhˍ ve, chi iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve yoˬ. Ngeuˍ pfuhˍ ve chi mvuhˇ shawˉ hpawˇ g'a te ve, mvuhˇ shawˉ hpawˇ teˇ nyi le le chi hk'e te ve yoˬ le. Teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ hpawˇ iˉ kaˆ pfuhˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ gaˬ la ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ nyi ve bon yehˬ teˇ caw g'a caw ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ teˇ nyi ve teˇ caw, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ, teˇ nyi ve teˇ caw hkawꞈ nyi k'o hkawꞈ caw g'a caw ve, awˬ leh meuˇ suhˍ nyi, awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi k'oˆ chi, awˬ leh meuˇ awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi chi suhˍ nyi teˇ nyi k'oˆ ve, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, suhˍ caw g'a caw ve. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ, g'uˇ suhˍ hkawꞈ nyi htaˇ hkawꞈ caw caw ve, awˬ leh meuˇ suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ suhˍ caw caw ve hk'a peu-eˬ, 13 caw caw ve le. Hk'e te leh iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ hui bon yehˬ caw htaˇ, gaˬ la ve chaw hk'a peu-eˬ chi a, laꞈ sha hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma g'a g'awˇ a le k'oˆ k'o, gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ laꞈ sha hpawˇ lo tcuhˉ pui k'aˉ teˇ k'aˉ, mvuhˇ laˬ k'aˉ teˇ k'aˉ leh maˇ hkawˇ k'o mvuhˇ maˬ hkaˆ k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ g'aꞈ ca nyi ve maˇ mawˬ. Laˇ huˍ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo yeˬ taˍ ve nawˉ lehˬ ve suhˆ cehˬ hk'e ceh k'oˆ a lo le. Chi pa taw, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ cawˬ pa taw mvuhˇ maˬ hkaˆ ceh a le, g'a g'awˇ a ve le. Shehˆ ceuˬ hk'e k'o laꞈ sha paˇ k'o aˬ htoꞈ ma g'a g'awˇ a le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o shaoˆ tiˇ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o, ngaˬ hui awˬ ma uˉ shiˍ tiˉ k'oˆ ve yoˬ le a laˇ. maꞈ oˇ shiˍ kaꞈ k'oˆ ve hk'e, maꞈ hpaˇ shiˍ aꞈ kehˉ ciˉ uiˍ ve, maꞈ kehˬ awˬ shiˍ oˇ hk'e ve kaꞈ เช่าที่ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o na g'a le ngaˬ hui maꞈ hkawˇ เช่าที่ k'oˆ la k'o, maꞈ oˇ shiˍ awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ shiˍ laꞈ sha paˉ lo g'a g'awˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e g'awˇ a leh, teˇ nyi ve teˇ cawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui chi hk'e cawˬ chehˇ htaˇ, teˇ nyi le le liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ le k'oˆ k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 15 htaꞈ yawˇ hui liꞈ hkawˇ k'a ve yoˬ le. Aˉ hk'aw k'oꞈ e k'o Chiˇ mvuh liꞈ 15 htaꞈ g'aw nyi. Ngaˬ hui bon yehˬ suhˉ chi a htaˇ k'o chi a g'aw hk'e a le. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 15 chi htaꞈ yawˇ hui k'a leh, a sheh k'oˆ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ g'awˇ leh teˇ nyi teˇ cawˇ teˇ cawˇ cawˬ leh, lehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo paw hkuˇ lonˉ awˬ hk'e Shiˉloꞈ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'o laˇ leh, hpu kawˆ nyiˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ pfuhˍ ve, hk'e hpu kawˆ ve awˬ hawˉ lo k'o awˬ hk'aw k'oˆ te ve, iˉ kaˆ awˬ naw keu piˇ a teˇ htaˇ awˬ hawˉ lo k'oˆ e yonˍ yaꞈ e ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e le yonˍ yaꞈ e ve, oˇ hk'e te ve le. Hk'e awˬ hk'e, aˉ po k'o pawehˇ, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aˇ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Chiˇ mvuh liꞈ 15 awˬ lawn, yaꞈ nyi awˬ maˍ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ yanˇ g'a k'o, Chiˇ mvuh liꞈ k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ k'a ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve k'oˆ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ g'a hk'e le k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn g'uiˬ jaˇ teˇ maˬ awˬ hk'e, choˬ kaˬ lo lehˬ 13 cawˬ bon yehˬ cawˬ ve k'o, suhˍ nyi aˉ po k'o pawehˇ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo 13 cawˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e 13 naˍ baꞈ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ponˬ laˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ ve g'aˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ yuˬ leh te ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw naˆ shiˍ teˇ hk'e maˇ poˆ maˇ bawˆ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e te le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ 13 cawˬ cawˬ peuˬ ve teˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ hk'a peu-eˬ paˆ baˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'a shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ aˉ po k'o pawehˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ 13 cawˬ cawˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o naˍ baꞈ 13, 13 k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi 13 maˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve laˇ venˇ hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ te paˆ tuˬ, bawˆ baˬ tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ hpehꞈ ve, 13 chi tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi 13 tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ maˇ k'oˆ heˍ htaˇ, ဗဟုသုတ awˬ baˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ, naˍ baꞈ 13 chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ kawˆ jaˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw naˍ baꞈ 13 htaꞈ kawˆ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi naˍ baꞈ 13 htaꞈ aˬ htoꞈ ma te ponˬ k'ai ve jaw k'ai maˇ yehˇ ve le k'oˆ ve, chi ve a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, awˬ leh meuˇ ve mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve k'o le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yehˬ awˬ na teˇ htaiˍ lo mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ loˬ naˉ, mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo chaw 13 g'aˇ cawˬ lo ce. Teˇ nyi shehˆ awˬ tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ g'awˬ g'aw leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ chi a shu a ca coˇ e le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ paˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ caˇ paˍ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ca coˇ e lo ce. 13, chi pa taw maˇ daꞈ. Naˍ baꞈ 13, oˇ teˇ nyi haˉ cawˬ 13 g'aˇ g'aw g'a ve oˇ teˇ g'aˇ chi Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ law ce k'oˆ ve, chi pa taw naˍ baꞈ 13 chi Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve, chaw aꞈ tiˇ pehˍ paˍ hawˉ caˇ paˍ maˇ daꞈ k'oˆ leh chi hk'e yonˍ leh yehˇ laˬ ve. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi awˬ hk'e a poˍ daˍ daˍ yiˍ k'oˆ ve le, kaˇ law. Kaˇ law chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo neˇ jawˇmawˇ 13 g'aˇ teˇ nyi htaˇ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te ve, 12 g'aˇ ve neˇ jawˇmawˇ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ kuˬ piˇ a ve naˍ baꞈ 13 g'aˇ ve jawˇmawˇ chi, neˇ jawˇmawˇ chi laˬ loˬ ce k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ maˇ kuˬ a ve, maˇ kuˬ a kaꞈ htoˇ hkaiˇ k'ai ce, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ gaˬ la ve, gaˬ la ve awˬ yawˇ ha lehˬ tuˬ pfuhˇ laˬ maˇ heˆ law le, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ htaꞈ ca te luˬ la ve law. Yawˇ gaˬ la leh awˬ hk'e, naˍ baꞈ 13 g'aˇ ve neˇ jawˇmawˇ laˬ leh hk'a peu-eˬ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te luˬ la, te luˬ piˇ a pa taw miˬguiˬ chi kaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve k'oˆ ve kaˇ law teˇ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ 13 chi awˬ hk'e neˇ jawˇmawˇ ve naˍ baꞈ maˇ daꞈ. Chi pa taw shu maˇ yehˇ, shu kawˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ laˬ ve. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e နက္ခတ်ဗေဒ k'oˆ le, teˇ chaˇ, ka naˉ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tehˆ nyi shawˍ nyi ve, tawehˆ nyi ve cuˇ yehˬ hpawˇ caˉ daꞈ k'o awˬ hk'e, 12 chi awˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ, teˇ hk'awꞈ ve awˬ 12 ha pa cawˬ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve, teˇ nyi ve awˬ 24 naˍ riˍ cawˬ ve, taˇ vaˇ 12 naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o 12 naˍ riˍ, chi kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ 12 jaw cawˬ ve hk'e biˇ lawꞈ jaˇ ve, 12 chaw biˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ laˬ ve 13 chi awˬ hk'e ponˬ leuˉ hpehꞈ ve, awˬ ponˬ leuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ ponˬ leuˉ hpehꞈ ve, maˇ hkawˇ k'o ကမောက်ကမ hpehꞈ ve le. Awˬ ponˬ leuˉ hpehꞈ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ ve, maˇ biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ, shoꞈ shaꞈ ve naˍ baꞈ, awˬ bon maˇ uiˍ ve, awˬ bon i ve naˍ baꞈ k'oˆ leh hk'e te k'awꞈ tawehˆ nyi g'a ve ceˇ. Yawˇ hui oˇ ve a yonˍ leh naˍ baꞈ 13 chi maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, naˍ baꞈ chi aꞈ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve uˉ yawˇ paˆ leh ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ yehˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ yehˇ le k'o, yawˇ hui a yehˬ lonˉ ma 20 htaiˍ, 30 htaiˍ, 100 htaiˍ, yehˬ lonˉ ma te taˆ e htaˇ, 12 htaiˍ gaˬ k'o, 13 htaiˍ k'oˆ ve maˇ teh ceˇ. 12 htaiˍ peuˬ k'o, 14 pawˆ taˆ e ve, 13 chi maˇ daꞈ ve naˍ baꞈ k'oˆ leh teh ve yehˇ kaꞈ maˇ yehˇ. Yehˬ lonˉ ma te ve konˍ taˆ lonˉ hawˍ dehˬ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ jaw k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ, caꞈ poˍ laiˇ, caꞈ poˍ ciˇ ve laiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, piˉ htawˇ naˍ baꞈ 13 maˇ cawˬ ve laiˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Lehˬ 12 mui kuiˬ cawˬ ve peuˬ k'o, 13 maˇ cawˬ, pawˆ taˆ leh 14 hk'e te bvuhꞈ k'ai ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yonˍ ve pa taw le, laꞈ ki maˇ daꞈ, awˬ bon maˇ daꞈ k'oˆ shawˍ leh 13 teh ve. Chi ve hk'a shuˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ k'o kaꞈ, hkawehˉ sehˆ ve le, shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ mawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, naˍ baꞈ 13 maˇ yehˇ. Chaw suh chaw naˬ kuiˬ naˍ baꞈ 13, 13 bawehˇ, naˍ baꞈ 13 k'oˆ ve awˬ bawehˇ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve naˍ baꞈ, awˬ bon maˇ uiˍ ve, awˬ bon i ve naˍ baꞈ k'oˆ leh maˇ yehˇ ceˇ. Chi hk'e teˇ hpaˍ ve awˬ lawn cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ 13 htaꞈ jaw k'ai ve, kawˆ ve, haˉ hkiˉ ve, awˬ bon maˇ daꞈ, awˬ bon maˇ uiˍ k'oˆ leh chi hk'e yehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi aˉ po k'o pawehˇ, iˉ kaˆ puˍ pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 13 caw caw ve k'oˆ ve naˍ baꞈ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve. A sheh ngaˬ k'oˆ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, aˉ po k'o pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ve naˍ baꞈ 13 chi awˬ hk'e, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve laˇ venˇ lonˉ htaꞈ bawˆ baˬ tuˬ ve, tawˍ baˬ tuˬ ve laꞈ caˇ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, taˇ kawˆ. Kawˆ tuˬ k'o, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ 1963 hk'awꞈ, meˬ ha pa 13 nyi htaˇ paw ve, ngaˬ ve paw nyi awˬ 13, miˬguiˬ yaˇ kawˆ jaˇ ve naˍ baꞈ ngaˬ pfuhˇ ve k'oˆ ve, hk'e k'o kawˆ tuˬ k'o ngaˬ kawˆ cawˇ ve le, bon i k'o ngaˬ i cawˇ ve, suh k'o ngaˬ suh cawˇ ve le. Ngaˬ maˇ suh mawˬ a shaꞈ 93 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Heh tuˉ heh mehˍ le naˍ baꞈ chi. Hk'aˬ hk'e te heh le k'o, ngaˬ mawˬ tawˍ kaˇ nyiˇ pawˆ pfuhˇ jaw ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ le. Awˉ k'aꞈ guˆ jaw ve yoˬ. Nuˇ guˆ jaw ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ hteˆ laˇ jaw ve yoˬ. Maˇ suh. Naˍ hpeuˆ laiˉ pawˆ hpeuˆ ve shiˉ yuˬ g'a taˆ ve yoˬ. Maˇ suh aꞈ. Awˬ leh meuˇ Covid teˇ shiˉ 21 nyi yawˇ hk'aˇ lo g'a zaꞈ ve, aˬ laˬ hk'e k'aꞈ k'ai k'ai te ve le, maˇ k'awꞈ k'ai. Heh tuˉ heh le naˍ baꞈ 13 yaꞈ hk'aˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o naˍ baꞈ 13 chi awˬ maˇ heh-oˬ le. Heh ve maˇ heˆ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ laˇ ve, k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw taˇ kawˆ. Miˬguiˬ yaˇ kawˆ ve hk'e le, miˬguiˬ yaˇ yonˍ ve hk'e le, naˍ baꞈ 13 htaꞈ taˇ yonˍ. Leuˉ leh bawˇ shiˍ hteˇ paˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 13 maˇ yehˇ. Liꞈ guiˇ paˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 12 teˇ cawˬ, 14 teˇ cawˬ, naˍ baꞈ 13 maˇ yehˇ. Awˬ lawn k'o maˇ g'a puiˉ k'oˆ ve le. Shu awˬ chi hk'e yonˍ leh kawˆ leh chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi gaˬ la tuˬ ve bon hkawˇ hk'e, iˉ kaˆ puˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve aˉ po k'o pawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 13 caw caw ve co a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui tcuhˉ kuiˬ 13 maˬ chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˉ po k'o pawehˇ, iˉ kaˆ puˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 13 caw caw ve co a hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ 13 lawˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ te sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Venˇbaˆ maˇ te heˍ Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ a htaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, venˇbaˆ te peuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi teˇ pehꞈ kaꞈ maˇ yaw. Hk'a biˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui hk'oˆ lo ha k'aˉ haꞈ pehnˇ laˇ ve chi lehˬ a ciˉ uiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ uiˍ ve chi awˬ suhˉ jehˬ tuˬ ve laꞈ caˉ maˇ heˆ, haꞈ laˇ tuˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon chi lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve nawˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ teˇ pehꞈ maˇ yuˬ, a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi naˍ baꞈ 13 chi aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'oˆ a sheh, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh, ngaˬ hui awˬ htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve k'oˆ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ k'oˆ teˇ ceuˬ chi nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ le. Nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ. Venˇbaˆ te ve yoˬ. Miˬguiˬ chi yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ teh piˇ ve, laꞈ haˉ maˇ ciˍ yaꞈ, nyi ma maˇ zuhˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ ve aꞈ law ve awˬ yanˇ mawˇ chaweh, awˬ yanˇ mawˇ chaweh teh piˇ a ve k'oˆ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ k'oˆ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ hui ve, ngaˬ hui chaw yaˇ hui ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˆ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui haˍ kuiˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve ciˇ maˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ maˍ laˇ ve. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e htaˇ hk'a gaˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi maˇ peuˬ peuˬ maˇ yuˬ hk'awꞈ ceˇ. Uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e, awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e htaˇ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve, cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o naˍ baꞈ 10, ngaˬ hui shiˍ taˍ leh te ve venˇbaˆ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, hk'aˬ ma ha k'aˉ haꞈ pehnˇ uiˍ le. Shiˍ aꞈ leh te ve venˇbaˆ chi te k'o venˇbaˆ hpehꞈ ve te ve, shiˍ aꞈ leh te g'a G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi awˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ceˇ. 11 maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha shiˍ aꞈ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, ponˬ kaˍ ve naˉ maˇ hkawˇ k'o k'awꞈ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ 12 maˬ teˇ maˬ, maˇ shiˍ leh g'a te yaꞈ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ 13 maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh k'awꞈ la ve, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ leh daꞈ kehˬ ve, daꞈ kehˬ lehˬ venˇbaˆ tsuhˇ baˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ hk'a k'awehˇ k'awꞈ shawˍ piˇ ve, nawˬ venˇbaˆ te yaꞈ-oˬ leh, yaˇ paˍ miˇ maˇ shawˍ-oˬ, awˬ ceˬ paˍ ceh shawˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh hk'a k'awꞈ la chaw hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ piˇ leh tsuhˇ kehˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve yaˇ paˍ miˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ htaiˍ maˇ yuˬ ceˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ awˬ htaiˍ hk'aw lo teh leh haꞈ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ lawn chi 13 maˬ lehˬ, aˬ sheh naˍ baꞈ 13 aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi 13 maˬ lehˬ, ngaˬ hui co ha shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon chi pa taw, naˍ baꞈ 13 maˬ htaˇ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Taˇ kawˆ, miˬguiˬ yaˇ kawˆ hk'e taˇ kawˆ. Nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma cawˬ le. Awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve, venˇbaˆ te yaꞈ puiˉ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la leh, yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ hk'a k'awehˇ k'awꞈ shawˍ laˇ ve, chi taw taw uiˍ ve G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Chaw yaˇ ve loˍ kuiˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ yuˬ caˉ laˇ ve coˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Naˍ baꞈ 13 k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ yaꞈ la tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 13 chi awˬ hk'e coˬ tcuhˉ laˇ ve le. Chi pa taw taˇ kawˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a dawˆ baˬ cawˇ ve laˇ venˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ sheh ngaˬ k'oˆ le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e 13 caw caw leh laˇ venˇ hk'a peu-eˬ paˆ baˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo 13 caw caw ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ k'oˆ ve hk'e le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a dawˆ baˬ cawˇ ve laˇ venˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo hoˆ tiˍ taˍ ve, tawˍ tiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ laˇ venˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a bawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Hk'e ngaˬ hui g'a bawˆ baˬ tuˬ ve, g'a tawˍ baˬ tuˬ ve, g'a bawˆ baˬ tuˬ ve laˇ venˇ hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le k'oˆ k'o, ko taˍ laˇ ve laˇ venˇ lonˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve g'a bawˆ baˬ cawˇ ve laˇ venˇ lonˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ maˬ, nyi ma uiˍ leh a shu awˬ to aꞈ g'aˇ va ve laˇ venˇ lonˉ. Nyi ma uiˍ mvuh ve, nawˬ aꞈ ngaˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha maˇ loˍ, ngaˬ meuꞈ ngaˬ caˇ, ngaˬ cawˬ ngaˬ caˇ k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve a shu awˬ to g'aˇ va ve laˇ venˇ lonˉ chi htaꞈ g'a bawˆ baˬ cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ g'a te yaꞈ aˉ ve venˇbaˆ, Chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a te yaˇ ve venˇbaˆ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve laˇ ve lonˉ. Chaw yaˇ k'o teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ heˆ le. Ponˬ haˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a deˇ daˉ ve, g'a yaꞈ daˉ ve, a muˇ g'a te daˉ ve cawˬ ve yoˬ. G'a yaꞈ daˉ ve awˬ ceuˬ laˇ ve lonˉ chi teˇ hpaˍ g'a bawˆ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve laˇ ve lonˉ htaꞈ g'a bawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ po dawˇ haˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve laˇ ve lonˉ. A lo yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'oˆ chi awˬ laˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ. Hto naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi hk'aˆ taˆ-e ve, hto laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon dawˇ haˍ ve yoˬ. Naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˆ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a, teꞈ chiˉ te maˇ g'a, se yoˬ meuꞈ se yoˬ k'oˆ leh, laˬ tuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ yaꞈ ve, yonˍ maˇ biˇ ve laˇ ve lonˉ chi htaꞈ g'a bawˆ baˬ tuˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve laˇ ve lonˉ htaꞈ g'a bawˆ baˬ tuˬ ve le. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ laˇ ve lonˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shiˍ aꞈ k'aꞈ te yaꞈ ve, maˇ shiˍ aꞈ k'aꞈ te yaꞈ ve le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve laˇ ve lonˉ hk'a biˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a bawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Leh ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh, g'a ve awˬ bon awˬ shiˉ aꞈ ceh awˬ hpfuhˇ teh leh ha lehˬ chehˇ ve laˇ ve lonˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'o maˇ yonˍ, awˬ bon shiˉ aꞈ ceh ha lehˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ tuˬ k'aˇ tuˬ, oˇ ve aꞈ cawˬ leh cawˬ maˇ leh oˇ ve ceh shoˆ leh oˇ ve ceh nyi leh nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, oˇ ve aꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ bon shiˉ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'o, maˇ shiˍ maˇ yonˍ leh maˇ ca maˇ chiˇ mvuh ve laˇ ve lonˉ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a bawˆ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a bawˆ baˬ cawˇ ve uiˍ jaˇ ve laˇ ve lonˉ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve laꞈ caˉ yuˬ leh bawˆ baˬ g'a tuˬ le. A sheh k'ai, aˉ poꞈ k'o pawehˇ, iˉ kaˆ puˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve naˍ baꞈ 13, awˬ lawn 13 maˬ lehˬ, laˇ ve lonˉ chi ve ngaˇ maˬ htaꞈ bawˆ baˬ laˇ g'a ve laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ tawˇ taˍ leh, nyi ma hk'aw hk'e hk'a yuˬ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve le, laˇ ve lonˉ chi htaꞈ bawˆ baˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ ve teˇ lawˬ, iˉ kaˆ puˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ le. Yaꞈ nyi iˉ kaˆ puˍ pawehˇ a k'oˆ maˇ heˆ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ k'o pawehˇ, iˉ kaˆ puˍ pawehˇ te ve, teˇ suhˍ nyi hk'a gaˬ te ve, teˇ nyi leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ maˇ k'ai. Yeˍsuˆ k'ai ve awˬ hk'aˬ teˇ nyi k'ai le k'o, awˬ leh meuˇ awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi htaˇ k'ai ve. Awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ k'ai ve, k'ai ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma piˇ taˉ le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon laꞈ shawnˍ piˇ taˉ le k'oˆ k'o, piˇ taˉ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ piˇ ve laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, aˉ poꞈ k'o pawehˇ, iˉ kaˆ puˍ pawehˇ chi te chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ law kuiˬ lonˉ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw iˉ kaˆ puˍ pawehˇ te ve dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ ma maˇ cawˬ. Mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ maˇ ve. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw chi awˬ mvuhˇ yeˬ g'aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a teh ve. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ ti caˇ hk'aˇ ma, ti caˇ maˇ g'a, meuꞈ suh kaˆ suh tuˬ ve. Chi pa taw, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ shi lehˬ yawˇ hui awˬ pon a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, pawehˇ te ve teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ, paw hkuˇ lonˉ awˬ hk'e shi kawˉ laˬ htaꞈ yuˬ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ hk'oˆ laˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ k'aw jaw hk'oˆ hpu kawˆ nyiˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ pfuhˍ ve, ngeuˍ keu ve, oˇ ve htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve, oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ puˍ pawehˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e puˍ pawehˇ, oˇ hk'e iˉ kaˆ puˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ puˍ kuiˬ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ le k'oˆ k'o, A pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a biˇ hpehˇ yaꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve iˉ kaˆ puˍ pawehˇ awˬ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ aꞈ lawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi mvuhˇ yeˬ iˉ kaˆ lawˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ maˇ laˬ k'o, g'a suh tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ lo iˉ kaˆ puˍ ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lo mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ iˉ kaˆ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ law teˇ law, G'uiˬsha aꞈ bon chiˇ mvuh leh iˉ kaˆ puˍ ve bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve chaw aꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hehˉ puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ, iˉ kaˆ meuꞈ jehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ haˉ pui shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˉ tawˆ la piˇ leh iˉ kaˆ hk'a bvuhˆ taw piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, paw hkuˇ teˇ yanˇ shi kawˉ laˬ htaꞈ yuˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha-oˬ, lehˬ ngaˬ hui ve ti mi hk'oˆ lo, ngaˬ hui ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ti mi hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, chi kaꞈ chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh, iˉ kaˆ puˍ leh bon chiˇ mvuh ve hk'e le, iˉ kaˆ puˍ leh bon lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma lawˬ yuˬ le, iˉ kaˆ htaꞈ lawˬ yuˬ ve Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Shiˉloꞈ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ve iˉ kaˆ htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Hk'e k'o, yawˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'e hpaˍ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ aˬ htoꞈ ma taˍ uiˍ le. Iˉ kaˆ htaꞈ taˍ uiˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon ca lawˬ ve chi yawˇ hui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'ai leh awˬ hk'e, chaw chi ma awˬ kaˬ lo huˉ taˍ leh kuˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te kuˬ le. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw laˬ-oˬ k'oˆ piˇ le. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui taˍ uiˍ chehˇ ve Shiˉloꞈ g'uiˬ po iˉ kaˆ chi awˬ, nawˬ hui k'awꞈ dawˬ k'o, chi hkui dawˬ k'o, aˬ meuꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ shiˉ tuˬ yoˬ le. Chi hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ nehˉ hk'awꞈ k'o mvuhˇ gu k'awꞈ gu k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve co co taiˍ taiˍ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ bon hkawˇ maˍ piˇ ve laꞈ shawnˍ piˇ-a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hpfuhˍ pawehˇ hk'aw Yeˍsuˆ piˇ-a ve laꞈ shawnˍ lehˬ, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ lehˬ co ha te piˇ lawˬ ve co ha g'uiˬ tuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha a shaꞈ teꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha g'uiˬ tuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ co ha g'uiˬ tuˇ htaꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ teˇ co-e ma awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi iˉ kaˆ hpfuhˍ pawehˇ kaꞈ peuˬ-oˬ le. Maˇ oˇ miˬ htehˇ miˬ laˇ oˇ miˬ hk'aˬ te chi te iˉ kaˆ hpfuhˍ pawehˇ te chehˇ ve peuˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ hpfuhˍ pawehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi teꞈ daˇ hoˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hpfuhˍ pawehˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ-a ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ-a laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ piˇ ve laꞈ shawnˍ, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve laꞈ shawnˍ lehˬ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ-oꞈ. A shu k'oˆ le, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve co ha g'uiˬ tuˇ awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ le, yaꞈ nyi awˬ laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le k'o, awˬ bon shiˉ ha lehˬ dawˇ sha ve co co na piˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ le.